Mae yna lot o bethau eraill y gallen ni fod yn mynd ar ei hôl yn y bywyd ni, yn does? Mae yna lot o bethau allech chi fod yn neud bore yma. Dyw'r tywydd ddim rhy wael, allech chi wedi mynd am dro fyny'r Wyddfa, cwbl o caffis neis Caernarfon ar agor. Mae yna allech chi fod wedi mynd i gyngerdd yn Caerdydd dros y weekend. Ddim bod fi eisiau mynd mewn i hwnna. Allech chi fod yn Swister, yn dilyn tîm Pêl-droed Cymru. Da ni byw mewn byd lle mae lot o bethau diddorol a dan i chi y gallen ni fod yn ei dilyn a'i mynd ar ei hôl. Ond da ni yma bore yma yn tystio i fedydd Mabon a Callum, dau fo ifanc, alle fod wedi dilyn llwybrau eraill, ond maen nhw wedi gweld rhywbeth yn Iesu sy'n werth gafel ynddo fe a mynd ar ei ôl. Nath na griw o bobl yn Caernarfon 200 mlynedd yn ôl dod at ei gilydd a penderfynu, da ni'n credu hwn ag agor y capel yma. A da ni dal yma yn dydan. Ddim jyst allan o traddodiad, da ni yma achos bod yr un Duw dal yn newid bywydau pobl heddiw. A da chi eisiau clywed ydych sut mae'r newyddion da yma wedi newid bywyd Mabon a Callum. A mae Callum mynd i ddod fyny gyntaf. So dwi'n handio'r meicroffon drosto i Callum. Thank you very much. Okay. Firstly, hi everybody. Thank you very much for coming. And thank you so much for sharing this moment with me because it's such a big part of my life and it's a big chapter moving forward. And my story starts in some pretty tough circumstances. My dad was only 17 when I was born and my mother was 15. And my dad found himself in prison at the time that I was born. So circumstances were very tough and not easy for my mother. But through it all, my grandparents, God bless them, they stepped up and they did everything that it took to raise me and my younger brother as well. And God was already working through them in my life even then, and I had no idea. And one of the hardest moments in my life came a few years back when my stepdad took his own life. And it was devastating for me and my family. The grief and the confusion that followed left a deep impact. It was a time of darkness and it changed me in ways that I did not know how to process. And not long after that, more of my world started to fall apart. The relationship with my daughter's mother ended. Then shortly after, I found myself homeless, and that was one of the most difficult seasons of my life, physically, emotionally, and spiritually. I felt like that I'd lost everything and all hope. But even in the darkness, God gave me the most beautiful gift, my daughter, Hayley. She can't be with us today, unfortunately, because she'd be running riots, but yeah. So even when I had nothing, I had her, and she gave me the hope that I thought that was lost. She reminded me that there was still something good and pure in this world, and I'm thankful to be her dad. In the past 2 years, I've been living independently, trying to rebuild, but I know I wouldn't be where I am without my grandparents. Even still today, they've supported me when I had nobody else, and I thank God for them every single day, and of course, my brilliant friends here. I can't exclude you guys. And a short while back, I started to struggle with health anxiety, which is something that I never thought that was real, to be honest with you. But every small symptom would send me into panic mode, and I'd end up in A&E, and I'd be in all sorts of trouble with myself, and it brought me to a state of depression. I was worn down, disconnected from who I was meant to be. And for years, I believed that there had to have been a creator, somebody who put us here, but I did not know who that was. I spent countless time wandering, searching, reaching for something more, and eventually I began learning about Jesus and his life, his teachings, his sacrifice, and something just began to click.
And then this one night, I could never forget this night. I was completely broke down. I had nothing left. I was tired. I was ashamed. I was weighed down by my sin, ready to give up. I fell to my knees and I cried out to God, and I really meant it, and I asked him to take away all my sin, to cleanse me and to fill me with his Holy Spirit. And I couldn't explain it, but he did. He did. Then and there he did. And that night changed everything for me. You know, I started to come to church. I've met loads of you wonderful people, all of you wonderful people. Oops. And before that moment, Christianity was something I followed from a distance, and after that night it became something that I lived with my whole heart. And it can be hard, especially from where I come from, but God knows I try. And I finally knew who my Creator was, and that he loved me even at my lowest. And now today I'm getting baptized to declare that I've thank you. And to declare that I've been made new, not because of anything that I've done, but because of what Jesus has done for me, and not who I used to be. You know, and before I put the microphone down, I just want to share a verse from the Bible where in 2 Corinthians verse 5, chapter 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come. So, thank you all for listening, and thank you, Lord. All my glory goes to you. Get me off the stage. Brilliant, Callum. Diolch yn fawr iawn. Tybod. Byddwn ni'n gofyn rhai cwestiynau ffurfiol i'r ddau ohonyn nhw nes mlaen, ond dyna sy'n bwysig ynde, ydy clywed am y ffordd mae ffydd yn newid bywyd rhywun. Mabon. Helo, dych chi iawn. Dwi'n mynd eisiau ffôn fi hefyd, os mae'n iawn. O'n i'n dda, na i printio fach yn eich, ond o'n i'n dda, na dwi arfer darllen dwi wedi practisio fo'r ffôn fi, so. Mae tystiolaeth fi bach wahanol, ond mae tystiolaeth pawb yn mor bwysig, a mae sy'n bendith gweld sy'n mae Duw yn gweithio yn bywyd a pawb yn wahanol. So nes dechrau, mae Bedydd wedi bod yn rhywbeth sydd cefn meddwl fi ers tua 2 blwyddyn rwan. Mae'n un cyfarfod Beibl yn y CCA yn Aberystwyth. Roeddwn ni'n darllen trwy'r Rhufeiniaid, ac roedd Gwyn Brady'n arwain ar Rhufeiniaid 6. Lle mae Paul yn siarad am bedyddio. Mae'n dweud yn adnod 4, wrth gael ein bedyddio, cawson ni'n claddu gyda am fod y person oedd yn ni o'r blaen wedi marw, ac yn union fel ei cafodd y Meseia ei godi nôl yn fyw, yn union fel y cafodd y Meseia ei godi nôl, drwy nerth bendigedig y tad. Dyn ni'n ei hefyd bellach yn byw bywydau newydd. Wrth trafod y penod yma, nath Gwyn gofyn y cwestiwn wrtho fi, os o'n i wedi cael ei bedyddio eto. A nes i dweud na, a nath Gwyn dweud rhywbeth fel, os ti'n credu'n popeth ni bod yn trafod heddiw, ac wedi gadael Iesu mewn i dy fywyd, then pam ddim, mae'n cyfle gret i danos dy ffydd. Ar y dysil cyntaf nôl dros y dolyg, roedd rhys yn pregethu, a nath rhywbeth siarad efo fi yn y pregeth yna. Ac ar y diwedd, o'n i fel galwed i gofyn wrth rhys os o'n i'n cael fy bedyddio. A dyma ni heddiw. Dwi wedi cael y bendith o tyfu fyny mewn teulu Cristnogol, yn mynd i ysgol Sul a dysgu am yr Efengyl. Pan mae'r pobl yn gofyn wrtho fi pryd nes i dod yn Cristion, dwi beth yn gellu o'i dyddiad penodol neu blwyddyn penodol. Dwi wedi tyfu fyny gyda rhyw fath o ffydd, ac yn gweld rwan edrych yn ôl bod fy ffydd wedi tyfu ac wedi dechrau perthynas gyda Iesu. Weithiau pan dwi'n gwrando ar tystiolaethau pobl eraill, weithiau dwi'n meddwl bod un fi ddim yn dda iawn. Ond dwi bwys yn atgoffa fy hun fod yn faint o pwerus ydy cael tystiolaeth yn dod o teulu Cristnogol, gan fod yn danos cariad Duw trwy'r cenedlaethau. Mae sold yn yr Bala, os rhywbeth rhaid chi'n gwybod amdan, a Cedyd Convention.
wedi bod yn rhan mawr o fy taith fydd. Yn cofio un talk yn Cedric Youth, pan mae'r rhain roedd yn cael darlleniad ar yr asgyfodiad. A dwi'n cofio rhywbeth yn hitio fi, yn sylweddoli y pwysau a'r gwirionedd y groes, ac faint mae Duw yn caru ein achub ni o'n pechod ac i cael perthynas gyda ef. Mae solat wedi bod yn rhan fawr ar fy taith fydd hefyd. Dwi'n cofio cael talks ar maddeuant a'i pwysigrwydd i maddau'n gilydd dim os faint o fawr yw e, ond un profiad sydd yn sefyll allan i fi oedd pan oedd mewn addoliad ac ro'n i'n gallu teimlo'r ysbryd yn y stafell. Ac nes i dechrau crio, ond do'n i'm yn siŵr pam, a nath pobl eraill dechrau crio hefyd. Roedd hyn yn profiad, roedd y profiad yma yn dod yn personoldeb yr ysbryd glân yn rhywbeth dwi ddim yn gallu disgrifio. Dwi hefyd yn teimlo bod fi wedi tyfu delio gyda temptasiwn a pechod gan cael cyfle i siarad a trafod gyda ffrindiau soldaw a ffrindiau prifysgol. Pan nes i dod i prifysgol Aberystwyth, do'n i'n rili siŵr sut o'n edrych fel, ond nes i setlo mewn i'r undeb Cristnogol. Cyn mynd i prifysgol, ro'n i hefo rhywbeth yn efo ffydd, ond tra byw trwy prifysgol, rwy'n dechrau dysgu ac ymarfer byw fel Christian. Mae Te Tos yn y 2 blwyddyn diwethaf wedi bod yn helpu fi bod yn cadarn fy ffydd a i dechrau rhannu gyda pobl eraill. Ac mae cael cyfle i dysgu o cyd-Cristnogion sut i rhannu am y gobaith da ni hefo yn y groes. Yn penodol, roedd sesiwn hyfforddi gyda y gorlan ar gyfer dawnsio gael pan ro'n i'n dysgu sut i adab cwestiynau gwahanol sy'n dod fyny yn aml. O dysgu a gwrando ar cyd-Cristnogion yn efengylu, dwi wedi tyfu mewn dealltwriaeth ac hyder i rhannu am Iesu. I gorffen, dwi eisiau rhannu am y fy hoff adnod, sef Hebreaid 12:1. Oes, mae terfa enfawr o gwmpas ni yn dweud mai trysor Duw ydy'r ffordd orau i fyw. Felly, gadewch i ni gael gwared y popeth sy'n dal ni nôl, yn arbennig y pechod sy'n denu sylw ni mor hawdd. Gadewch i ni fod yn benderfynol o dal ati a rhedeg y dras o'n blaen i diwedd. Briliant, Mabon. Diolch fawr iawn. Ac fel ti'n deud, mae o'n hyfryd clywed 2 stori wahanol, ond wrth gwrs 2 stori sy'n dod at ei gilydd wrth yr un croes. Yr un Duw sy'n caru pob un ohono ni. Yr un Duw sy'n eisiau plethu stori fo mewn i stori pob un ohona ni. So, Callum, mae wedi bod yn braint arbennig dod i nabod chdi dros y misoedd dwytha. Jyst yn y misoedd byr yna, dwi wedi cael newid yn bywyd chdi, a dwi wedi jyst gweld ti'n tyfu fel disgybl i Iesu Grist. Felly mae'n braint rwan i fi gael dy fydyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd glân. Gweld ti yn tyfu fod y blentyn i youth, i ddyn ifanc. Dwi'n bod yn fraint i weld ti yn dod i ffydd ac yn tyfu mewn ffydd. Fel o ti'n deud, mae o'n fraint gweld y ffydd yn cael ei basio o genhedlaeth y llall, a mae'n hyfryd gweld genhedlaeth, o leia 2 genhedlaeth o'r teulu yma efo ni hefyd. Ond gweithio dy Bedydd, da ni'n dy fydyddio di yn enw y tad, y mab a'r ysbryd glân.